Hi guys, nako i-share ninyo ba nga mga about sa kaning bitaw bunga bitaw sa cactus. Natunok ko kay wa ko kabalo og naanday siya mga tunok. So kay gusto na ignorante ko, wa ko kabalo og naanday siya daghang tunok. So ako siyang gihugasan pag abot nako dinhi sa balay kay gusto ko mo tilaw kay ang akong nahibaw-an nga dragon fruits ra manggod. Nya kini murag bunga ni siya sa cactus bitaw nga kato bitaw. Cactus ni siya nga kuan. Unya, daghan kay siya tunok. Muna natunok ko, pero ang iyang lasa, tamis siya. Unya, murag naay murag gapas-gapas. Nya, murag naapod siya, murag og lisog nga. Kanang bitang murag lisog sa bayabas. Oh, tanawan ninyo oh. Murag siya lisog bayabas or murag siya lisog kamatis. Nya, tamis, pero dili kaayo nako siya favorite nga prutas kay murag first time pa nako nga makakaon ani nga prutas sa cactus ni siya. So katubitaw murag cactus nga katubitaw naa sa Pilipinas gani nga kanang pwede bitaw mo sulatan sa unang pangalan nya imo tuplok-tuplokon og tukog nya sulatan nimo pangalan. So mao ni siya iyang bunga sa nga kuan. So cactus or kapamilyar na po din siya sa kuan guro sa dragon fruit. Dragon fruit gyud ni bilong kay makatunok-tunok man.